Kɛ pay 9 kä cäŋ 30 kɛ ruɔ̱n 2024, Tupac cɛ wä kä New York kä studio kɛ ɣöö derɛ wä tuar. Kɛ wädɛ kä studio tëëkɛ dhɔl da̱ŋ rɛw ti lipä kɛ kɔrɛ mëë cikɛ Tupac nɛn, cu kɛn Tupac bar kɛ dɛy bäkɛl. Nɛy ti ŋuan cukɛ ga̱a̱c kɛ ɣöö kɛn Tupac li̱w. Kä Tupac larɛ jɛ nɛy tëë ci ɣɔn kɛ näk dee ra B.I.G. kɛ Puff Daddy kɛnɛ dhɔl East Coast ti kɔŋ. Duŋni ɣöö kɛ ruɔ̱n 2011 tëëkɛ gat i̱ ca yiɛn kɛ pek tëëkädɛ mi cɔal i̱ James mi dho̱o̱l East Coast, kä larɛ jɛ jɛn ca jak ɛ B.I.G. kɛ ɣöö derɛ Tupac wä näk, kä larɛ jɛ ɛ jɛn bär Tupac ɣɔn. Kä ram i̱ ci Tupac ɣɔn kɛ näk ka̱n ŋa̱c mɛn tɛmɛ. Kä Tupac ca luk kɛ dueer ti gööl kɛ kui̱c ɛmɔ yio̱o̱kɛ cikɛ thuuk kɛ duël wal kɛnɛ luk. Kä Tupac ca thiecɛ ji̱ kumɛ kɛ ɣöö dee luny kɛ yio̱w ti 1.6 million dollar kɛ ɣöö jɛn thilɛ yio̱w tɔ̱nä. Ca Tupac ca yiɛn kɛ pɛp 8 kä thi̱jiɛn. Kä Tupac mi ca yiɛn kä thi̱jiɛn ci B.I.G. di̱t mi cɔal i̱ Who Shot You ka̱m raar mi lun ɣöö ɛŋa bär ji̱ mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cu Tupac lɔcdɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ mëëdɛ ni B.I.G. kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛ ram ɛ ŋɛ̈thɛ ni jɛ. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ jak kä ɣöö bɛ B.I.G. guic ala gua̱n tɛɛrɛ. Kä ram ɛn bi Tupac bi woc kä thi̱jiɛn ɛ producer mi cɔal i̱ Suge Knight kɛ ruɔ̱n 1995, Tupac ca luny kɛ 1.5 million dollar ɛ Suge Knight. Kɛ kɔrɛ mi ca Tupac luny kä thi̱jiɛn cɛ rɔ mat kɛ bun mi cɔal i̱ Death Row mi te kä California. Kä kuäär Death Row cɔal i̱ Suge Knight, Dr. Dre kɛ Snoop Dogg ti kɛn kä Death Row. Kä Tupac kɛ kui̱ gakädiɛn kɛn mëëdɛ ni B.I.G. cɛ kɛ jak kä ɣöö bikɛ ro̱o̱diɛn da̱a̱k West Coast kɛnɛ East Coast. Kɛ kui̱c ɛmɔ cikɛ cop kä ɣöö bikɛ ro̱o̱diɛn kueth ji̱ riɛn kɛ dee ti kiɛt kɛn kɛ, kɛ nyɔk bä cikɛ cop kä ɣöö bikɛ ro̱o̱diɛn näk kamnikiɛn. Kä Tupac lo̱k dhɔl East Coast kɛ ɣöö jɛn ca bar kulɛ kɛn ɛ jɛn. Kɛ kɔrɛ cɛ di̱t mi cɔal i̱ Eat 'Em Up ka̱m raar kɛ ruɔ̱n 1996. Di̱t ɛmɔ cua nhɔk kä America kɛɛliw kä yio̱w tëë ca jek kä di̱t ɛmɔnɛ cu Tupac ŋuɛ̈ni ti ŋuan luäk.